Gloire à Jésus-Christ. Bonjour l'église. Bonjour l'église. Eski zot bien ce matin? Gloire à Jésus-Christ. Le Seigneur est fidèle. Amen. E so prezans li la ce matin. Labib dir nou la kot ena laprezans Bondie, ena boukou kiksoz ki pase, n'est-ce pas? Ena boukou de restorasion, boukou de delivrans, boukou de mirak. E mo sir ki zot inn pas enn moman beni yer dan laprezans de Dieu isi. Amen. E mwa, mo ti a Saint-Pierre, nou ti ena osi enn lot evanzelizasion ki pe fer an paralel a Saint-Pierre osi laba. Boukou de personn donn zot lavi a Zezi dan Saint-Pierre. E Bondie pe fer zafer extraordiner dan sa moman la, se ki Bondie pe geri bann dimoun dan zot linteryer, a linteryer de zot mem. Komie kone ki nou tou ki la, nou ena enn om interyer ki nou pa trouve? Mo kapav trouv ou pe sourir, me ou pa kone ki pe pase dan ou. Sa dimoun ki pe marse dan Port Louis, ki bien kravate, bien smart la, sa pa ve dir ki so lavi li osi smart ki sa. E yer, ti pe fer kiksoz extraordiner, donn kelke parol de konesans dan lasal. Boukou bann dimoun ti pe gagn delivrans avek denn sagrin ki zot ena pandan plizier ane. Boukou bann personn sarye bann sagrin, bann tristes ki pa vinn de Die, ki res la, ki dominn zot lavi. E kone sa bann kiksoz amenn enn lanpesman, enn blokaz dan seki Bondie le fer dan lavi enn kikenn. Mwa, mo krwar ke se enn sezon, se enn moman ke Bondie pe dir twa, la joie de l'Éternel, c'est ta force. E se matin, mo dir enn kikenn ki la, ki lazwa Bondie, se samem to lafors. Petet ki defwa nou kapav ena de nouvel ki nou tande ki rann nou tris, de news ki nou tande ki rann nou tris, me se matin, kone ke set zwa ki Bondie met dan to leker, set zwa, li aport lafors de Die an twa. E mo donn laglwar le Segner osi, frer e ser, pou lobeisans de nou tou ki la, de tou bann leaders, de tou bann zouvriye, pou kapav zwenn ansam pou fer sela. Pena boukou legliz ki organiz kanpagn evanzelizasion. Mo kapav dir zot sela. E mo krwar ki le Segner li apresie sela, li apresie zot. Amen. Mo krwar nou bizin tap enn lame ansam pou tou bann kikenn ki met leker ansam, ki'nn priye, ki'nn zene ansam pou fer sa reyon la vinn enn sikse, parski kan kikenn li vinn a Kris, sa li tous leker Bondie. Amen. Kan kikenn donn so lavi a Zezi, se enn nouvo depar, se enn nouvo komansman. Mo rapel kan mo ti zenn, mo ti ankor dan le 15 an, 16 an, kan mo ti fek konn le Segner, pou mwa, se ti nouvo parski nou sorti dan enn mond ki ti enn sistem de se mond dan nou kiltir, dan nou kominote. Me kan mo vinn a Kris, se ti kiksoz de nouvo. Mo koumans aprann Zezi seki, mo koumans, mo ansegn Labib, n'est-ce pas? Mo al dan enn ti legliz, mo koumans aprann laparol, mo koumans konn bann kiksoz pou lapremier fwa. Pou mwa, ti enn lintrodiksion. Me kan mo arive konpran ke se Zezi, se laverite. Ki ena enn sel Die, ke se li lapwisans de Die. Zordi, e Die finn kontign fasonn mwa, finn kontign amenn mwa dan plizier plas. Zordi, nou finn et dan plis ki 20 a 25 de nasion diferan dan lemond pou kontign pres Levanzil, labonn nouvel de Zezi Kris. Pou dir ke se extraordiner kan nou servi enn Bondie ki vivan, enn Bondie kan nou kriye li, Bondie la reponn twa. Zezi Kris, enn Bondie kan nou kriye ver li, li reponn to lapriyer. E osi, mo kone ki mo pa pou la ankor, donk mo le zis demann zot pou kontign pans nou dan zot lapriyer. Amen. E ki osi kontign priye pou le minister de GFM, Gospel Fire Mission. GFM, se pa enn group, se enn minister etabli a Moris, anrezistre a Moris, e osi, kouma dir, lefwa nou pe priye pou etabli se minister an Ostrali mintnan. Se enn minister pou aport Levanzil, labonn nouvel de Zezi Kris dan le nasion, dan Lafrik, dan Lind, dan boukou de plas. Se enn minister ki bouz, ki travay avek lakolaborasion de bann legliz. Amen. An out, mo pran Madagaskar, ena apepre ziska prezan 25 a 30 legliz pe zwenn ansam pou enn gran kanpagn dan Madagaskar. Donk, priye lor sa bann, priye pou nou, e osi priye ki Die pou kontign anvway a GFM bann partner. Amen. Komie kone ki pou pres Levanzil, nou bizin lapriyer, me nou osi, nou bizin le soutien finansie de bann partner. Se vre, se pa vre? E mo krwar ke bann kikenn zordi dan Moris, nou ena enn vintenn de partner, nou ena bann partner an Ostrali, nou ena partner osi a Rwanda, me mo pe arive konpran ke li kout boukou plis pou aport set Evanzil. Li kout boukou plis pou kapav kontign aport laparol di Segner dan bann plas. E mwa, mo krwar ke, frer e ser, dan letan nou pe viv, kan mo pe get levolision bann kiksoz, GFM, nou pe ariv ler kot nou pe bizin, zordi nou ena bann staff, nou ena enn part-time staff ki travay pou le minister, nou pe bizin anplway bann koordinater, parski zordi nou ena osi enn koordinater sur Lerop, lane prosenn nou pe prepar enn tour sur Lerop, pou dir ke nou krwar ki Bondie inn apel nou pou tous bann nasion. E nou bizin dimoun, nou bizin nou les uns les autres, n'est-ce pas? Si petet enn kikenn ki interese vinn enn partner, konn plis de sela, e si ou interese vremem, ou kapav zwenn Erwin ki la, le frer Erwin, pou kapav konn plis, pran enn brosir, check nou website, e pou konpran enpe kouma ou kapav vinn enn partner pou kontign soutenir mansielman lavizion de Gospel Fire Mission. Amen. Taler si nou ena osi enn mision lor enn lil ki apel Fiji Island. Zame tann parl sa lil la? Kan dan Lostrali, mo konpran ki li trouv pre ar Lostrali, mo gagn enn invitasion pou al laba. Fiji, se enn lil ki parey kouma Moris, ena bann dimoun, zot parey, zot get parey kouma ou, mem kouler kouma ou. Me selman zot plin dan lidolatri, e se enn pei ki bizin lapwisans de Die. Nou ena osi enn invitasion, se enn lil ki apel Vanuatu, ki trouv sur l'est de l'Australie, e osi nou pe prepar enn mision, enn kanpagn laba set ane si. Donk, mwa, mo krwar ke, ebien, si ou vinn enn partner, ou resevwar bann let pou kone kot nou pe ale, kot nou ete, tel, tel plas, pou kapav kontign priye pou nou dan le nom de Jésus-Christ. Kikenn dir amen. Nou ferm nou lizie se matin, nou prepar nou leker pou laparol de Die. So parol, se lapwisans. So parol, se lotorite. So parol, se lavi. So parol, se larevelasion. Se matin, mon ami, si to la pou lapremier fwa, mo dir a twa ki to'nn vinn dan enn bon plas se matin. To'nn swazir labonn par pou vinn la. Set parol ki to pou resevwar, pran li de tou to leker se matin e les set parol fer letravay ki li bizin fer dan to lavi. Segner, se matin, mo priye twa ki ta parol tom sur labonn ter. Ki ta parol li tous bann lavi, li tous bann leker, li tous bann panse. Ki to parol se matin, Segner, li penetre bann leker, li penetre bann lavi se matin, Zezi. Ki to parol, Segner, ramenn nou a la konesans de laparol de Die. Li ouver nou lizie pou konpran leplan de Die pou nou lavi. Ta parol, Segner, li met devan nou enn mirwar pou trouv nou lavi devan twa e pou prezant nou leplan ki to finn prepare pou nou. Mo beni twa se matin pou lagras, leprivilez to akord nou pou et la, pou kapav anons to levanzil e pres labonn nouvel de Zezi Kris. Dan le nom de Zezi, amen. E osi, mo remersie lepaster Govin se matin ankor enn fwa pou invit mwa pou et la avek zot, pou parl de set bonn nouvel. Ti ena enn zour, frer e ser, enn dam, enn temwagnaz ki pase an Ind. Set dam ti soufer, ti ena enn problem paralitik. E boukou dimoun inn vinn priye pou li. Boukou bann kikenn inn vinn priye pou li, boukou bann gran paster inn priye pou li, inn fer boukou sistem. Kouma kone, kan nou bizin mirak, nou fer tou seki dimoun dir nou fer. Kouma konn sa? Kan nou bizin kiksoz, tou seki dimoun dir ou fer, ou fer. Li dir ou al laba, al laba, donn enn poul, ou donn enn poul. Hein? Se vre, se pa vre? Donn enn koko, donn enn koko. Tou seki dimoun demann ou fer, ou fer, parski ou fer, ou bizin kiksoz. Set dam inn demann tou sort kalite solision, inn demann, inn get boukou paster inn priye pou li, me nanye pa pe arive. Alor, toultan bann gran, gran serviter Bondie vinn priye pou li dan Lind, parski ti enn dimoun ki koni, donk bann gran paster de Lamerik vini priye pou li, nanye pa pase. Enn zour, enn lot serviter vinn priye pou li, e pandan ki pe priye pou li, Bondie revel so serviter ki leproblem de set dam, se pa problem fizik, se enn problem dan so leker. E lepaster koumans kestione li, "Be, eski tou korek dan to lavi? Eski tou korek dan to leker?" Li dir li, "Wi, tou korek, pena okenn problem." Li dir li, "Mo bien, zis mo malad, fizikman mo malad." Li dir li, "Be," Bondie pe montre li ki ena enn kikenn avek kwa li ena kiksoz kont. Ena kikenn avek kwa li ena kiksoz dan so leker kont li. E la, set dam, li pe reziste, li pe reziste, li pa pe dir, li pe reziste, parski dan so leker, li kone ki pe arive, li pe reziste sela, parski problem la, se la. E a enn moman done, frer e ser, set dam, li krake. E kan li krake, li efondre an larm. E la, li koumans ouver so labous, li dir, "Ou kone, mo ena enn ser. Mo ena enn ser ki, depi plizier ane, inn fer mwa kiksoz. Depi plizier ane, mo pa kapav pardonn li. Inn fer mwa boukou dimal, boukou ditor, e ziska zordi, sa kikenn la, mo pa kapav relese li, li la, mo ena kiksoz kont li." E frer e ser, kan set dam, li koumans, li dir sela, li koumans devwal so leker, li koumans ouver so leker, se vre, se pa vre? Li koumans ouver so lavi. E la, apre plizier ane, li koumans efondre, e la, leserviter koumans koz ar li ki to bizin repanti lor la. Komie konn sela ki mem nou vinn legliz, mem ki, komie dimoun ena enn leker, nou tou ena enn leker la? Pran lame drwat, poz leker, mo get enn tigit. Non, fer li, fer li, fer li. Ou kone? Ou kone kan, tank sa leker la bate, ou viv. Mo pa tann zot. Tank sa leker la bate, ou manze, bwar. Ou vinn legliz. Kan leker la aret bate, paster vinn kot ou, dir, "Que ton âme repose en paix." N'est-ce pas? Me nou pa trouv sa lot faset de sa leker ki emosionel, ki spiritiel. Kan nou dir ou, ouver ou leker. Nou pa bizin pran leker poz lor latab, non. Nou bizin ouver sa leker ki nou pa trouve la. Seki a linteryer de oumem. E set dam, frer e ser, li koumans ouver so leker, li koumans plore. Sa zour la, li pran ladesizion pou pardonn so ser. Apre plizier ane. E li dir, "Zordi mo pou al zwenn li, mo pou al dir li, mo pou al dir li, mo'nn pardonn twa." E set om, frer e ser, li priye pou li. La, li pe koz ar limem, li pa'nn priye pou li, an pasan, li pa'nn priye pou li. Pandan ki set dam pe repanti, enn mirak inn deklanse dan so lavi. Pandan ki li pe plore, li pe repanti, ou kone ki'nn arive, tou bann lapriyer ki'nn priye pou li, inn blok lamem. Inn priye li, selman inn res lamem, li pa'nn desann lor li. E kan set dam finn repanti dan so leker, sa bann lapriyer la, mwa mo krwar, finn desann, finn geri li totalman. Set dam finn resevwar so mirak fizik. Zis parski li finn repanti, parski dan so leker, li finn delivre. Li finn pardonn so ser. Dieu, frères et sœurs, ce soir, li trouv au plus profond de sak kikenn ki la. Et le titre de mon message ce matin, c'est Garde to leker. Protège to leker. E pou mwa, se petet enn bann pli gran mesaz ki mo finn aporte, ki mo pou kontign aporte, parski tou seki pase dan lavi d'enn om, li koumans apartir so leker. Tou bann aksion ki ou fer, li koumans ladan. Demin ou pa le vinn legliz, li pas ladan sela. Demin ou pa le vinn legliz akoz enn dimoun, ou pa le trouv so figir, ladan ki sa pase. Boukou dimoun kit legliz akoz, "Frer, mo'nn blese. Kikenn inn bles mwa." E souvan defwa, kan nou, nou pran letan pou batir kiksoz, bann blesir di ker, li amenn destriksion. Boukou bann fami separe akoz bien kontan, bien fer gran maryaz, bien fer bel tchao tchao, et cetera. Me apre 5 an, leker ena enn problem. Bann gran kamarad vinn bann gran lennmi. Parski ena bann kiksoz ki pas dan leker. E se matin, frer e ser, mo krwar ki enn bann pli gran delivrans, bann pli gran mirak ki enn dimoun kapav gagne, se kan so leker li libere. Labib pou dir ke dan Jean 8:36, "Celui que le Fils rend libre, li lib." Kone yer nou pe priye pou enn ser, e dan legliz a Saint-Pierre, e nou pe priye pou li, e set ser, li pe efondre an larm. Ekout sa bien, ki so problem? So problem, se ki li inkiete, li dan traka. Ki so traka? So traka, se ki inn ariv enn laz, li pa ankor gagn kikenn pou li marye, li enn dimoun depresif, strese, se enn dimoun ki inn aret zwir so lavi. E pou mwa, kan mo get bann personn parey, mo dir ki se enn problem, parski ena tou kiksoz, so travay, ena tou, me selman li strese, li deprime, sa fatig li, e petet li pa mem dormi aswar akoz sa. Kone ki lennmi servi bann zafer koumsa pou rann to lavi malad, pou rann twa mizerab. Me se matin, mo'nn vini pou dir to pa, to pa enn mizerab pou Bondie. Amen. Nou pa enn mizerab pou Lesegner, nou bann kikenn ki Die finn swazir pou viv enn lavi de zwa, enn lavi de benediksion. Le cœur, frères et sœurs, c'est l'organe le plus important dans la vie d'un individu. Konbien ki'nn fer biolozi isi? Mo ti fer biolozi kan mo ti kolez, hein? Kone enn pake lavenn, enn pake arter dan sa leker la? Sorti par isi, al par laba, al lot kote, li avoy disan par isi, hein? Bien konplike sa. Vwala ki fer li telman presie, ena boukou kiksoz ki pase ladan. Mais de même, le cœur, dans le monde spirituel, dans le monde émotionnel, dans le monde spirituel, li zwe enn gran rol dan lavi. Souvan defwa ou leker ena enn linflians lor lam. Ena bann dimoun zot lam malad. Toultan ena bann move rev, ena bann kiksoz ki zot fatige, ena bann kiksoz. E sa bann problem la, frer e ser, nou bizin gerizon dan nou lam, dan nou linteryer se matin. Kikenn dir amen. Kikenn dir amen. E frer e ser, seki extraordiner avek nou Bondie, se ki nou Bondie osi ena enn leker. Amen. E akoz li ena enn leker, li konpran to leker. E to fer de Leternel to bann delis, li pou donn twa seki to leker dezire. Bondie konn exakteman ki bann kiksoz se matin ki to ena lor to leker. E si to enn kikenn ki dan lavolonte Bondie, si to enn kikenn ki vinn a Kris, to le donn to leker a Zezi se matin, mo kapav garanti twa ki Bondie limem, li pou akonpli le plan ki li'nn prepare pou to lavi. Si to enn kikenn ki demeure dans le plan du Seigneur, frères et sœurs, nou pou al ver la destinasion ki Bondie finn prepare pou twa. Kan kikenn li dan sagrin Bondie, li konpran twa. Kan kikenn li soufer, Bondie li konpran twa. Parfwa lom li pa konpran nou, me Die li konpran twa se matin. Kan to ankoler, sa osi Bondie kone. Kan to rezinbe, kan to andirsi to leker, sa osi Bondie kone. Avek mwa se matin? Bondie konn tou kiksoz. Tou seki pase ladan, li pou reflete otomatikman dan nou bann konportman. Akoz sa, parfwa, to bann kenn zot koumadir enn mouton, apre enn segonn, zot vinn koumadir enn goril. Parfwa nou koumadir, enn sel kou nou koumadir enn tredou, apre nou vinn tre, nou sap lokal, parski fer, ena kiksoz ki pase la, ki rod manifeste, zot sezi mwa se matin. Mo pe demann zot sela parski mo pa trouv zot leker. Parski se ou mem ki konn ou leker se matin. E Bondie osi, li konn alinteryer de ou mem se matin. Ou trouv, frer e ser, ki boukou bann dimoun, boukou bann kikenn ki, kan nou get Kain ek Abel, seki finn arive, finn tie zot prop frer, nespa? Poukwa? Akoz de lazalouzi. Kiksoz ki nou pa trouve, me ki manifeste atraver enn aksion. Vwala ki fer parfwa enn sel kout, akoz sa mo dir e mo dir e mo redir ki nou bizin gard nou leker. Kan enn karya inn koumans manz kiksoz, regle li avan linn tar. Kan enn karya koumans manz enn pie, ou pa trouve ki pe arive ou. Li pe manze andan, enn sel ti labriz soufle, ou tann gro pie nek baw. Me pa depi aster la pe manz sa pie la, depi enn lepok pe manz sa pie la andan. Vwala kouma parfwa bann dimoun zot tonbe sibitman. Enn sel kout, baw, lediab zet zot anba. Enn sel kout, enn sel kout ou kit legliz, ou retrograd enn sel kout, kiksoz de mal, li ariv ar kiksoz, nou pa'nn deal ar problem la kan ti ena letan pou fer li. E se matin, mo le dir osi ki nou kapav fer atansion a bann kiksoz emosionel ki amenn kontrol lor lavi. Souvan defwa, ena lennmi servi boukou lemosion. Parfwa, ena kikenn kot lemosion kontrol zot lavi. Lemosion kontrol ou bann aksion. Me se matin, frer e ser, ki se nou, se ou ki an kontrol de ou bann lemosion. Ti ena enn liv enn fwa ki ti apel Le cœur de l'homme. Komie zot ena sa liv la? Enn ti liv, hein? Ena enn leker lor la. Apre, ena boukou bann fles, bann pik kont ladan. Zot trouv, zot remark sa? Bann, e fer, Bondie, ou get sa gagn per. Bann pik, bann fourset, sipa kwa. Li montre ki sa leker la, li expoze a boukou de soz. Li pa alabri ki akoz sa, Lesegner dir, pran le bouclier de la foi. Parski enn sinp parol kapav amenn dout dan to leker. Protez to leker, parski se samem kot la to lafwa li ete. Boukou bann kikenn ki ti fidel a Die, Bondie fer enn gran kiksoz pou zot, me apre, zot nepli krwar ki Bondie kapav fer enn lot mirak pou zot. Parski leker la finn afekte. Dan Proverb, le sapit 4, le verse 23 se matin, Proverb, le sapit 4, le verse 23. Li pe koz se matin sur garde ton cœur. Protez to leker se matin, mon frère. Protez to leker. Proverb, le chapitre 4, le verset 23. Il dit, garde ton cœur plus que toute autre chose. Garde ton cœur plus que, de sa foi, plus que toute autre chose. Pourquoi ? Parce que de lui viennent les sources de la vie. Vedir ki apre dan sa leker la mem, parfwa ou vinn legliz, Bondie tous leker, ou dir, anvi fer kiksoz pou Bondie, nespa? Ou rant dan laprezans, ou dir, anvi donn sa pou Lesegner, parski Bondie tous ou leker. Me kan sa leker la li ferme, Lesegner pa kapav travay. Sezi mwa se matin, Bondie apel David homme selon le cœur de Dieu. Vwala kouma Bondie kalifie David. Homme selon leker Bondie. David ti kapav konpran leker Bondie. E David ti kapav azir dan lafason ki Bondie azir. Ki extraordiner, la sel personn ki Bondie apel homme selon le cœur de Dieu. E isi, se pasaz, dir ou frer ki gard to leker plis ki tou kiksoz. Ou tann enn nouvel, fer atansion ki ou leker pa afekte. Enn dimoun fer ou kiksoz, fer atansion ki sa pa afekte ou leker. Fer atansion ki ou pa osi gard dan leker. Mo pardonn twa, mwa. Selman, enn zour, enn zour, Bondie, les Bondie pou ziz li. Parfwa nou ase parey, nou spiritiel, me pardon. Bondie, Bondie pou dir, me se pa sa ki Bondie pe dir fer. Kan nou beni enn kikenn, nou beni enn kikenn. Kan nou pardonn enn dimoun, nou pardonn li, nou relas li. Nou kapav gete, nou kapav zwenn li, nou kapav koz ar li san okenn problem. Avek mwa se matin? E petet ki se matin, Bondie pe amenn enn restorasion dan lavi enn kikenn se matin. Enn restorasion dan lavi enn fwaye, dan lavi enn koup. Kone, enn moman nou fer enn maryaz, enn koup ki divorse, mo'nn remarye zot. Ti divorse, gagn tou divors, par la, zot remarye par laswit. Kifer inn fer divors? Parski zot inn gagn problem, li pas dan leker. Ler li vinn dan legliz, Bondie tous zot leker, restorasion. Dir, "Frer, eski nou kapav remarye?" Mo dir, "Pe kapav remarye." Kifer pa kapav remarye? Pa li mem ki dir, "Oh, tu es belle, mo kontan to seve. Hein? Tu es la plus belle dans le," apre, sel kou to vini. Be normal, to ena remarye. Mo pe tann zot se matin. Pou dir ki lennmi so travay, se pas ladan. E mwa, mo krwar ki akoz sa, mo dir ki le pli gran mirak ki pase, se kan sa leker la inn delivre. Enn dimoun, frer e ser, kouma, ena enn om ki, mo pa pe gagn so nom, li pena lipie, pena lame. Kouma to kone sa, kouma apele? Nick, se sa? E li pena lame, li pena lipie, ou trouv sa dimoun la? Ou kone li vwayaz dan lemond. Se enn dimoun ki marye ek enn extra dimoun. Li marye ek enn madam ki tre parfet. Se enn dimoun ki vwayaz dan lemond, ki extra, extra. Al get sa, al Google sa, sipa al get YouTube. Get so bann clip. Pou li, sa pa enn problem. Li pena lame, li pa enn problem. Li dir, "Oh, Bondie inn apel li." E avek seki li ena, kouma li ete, zordi inn tous lavi de milion de personn dan lemond. Li pa konplexe avek sa. Parfwa, Bondie permet sertenn kiksoz. Parfwa, Bondie pa geri twa parski Bondie permet twa pas ladan. Parfwa, Bondie pa donn twa sa gerizon la, sela. Li permet twa pas ladan parski to bizin ena sa, parski samem ki fasonn twa. Samem ki fasonn to karakter. Samem ki fasonn to latitid parfwa. Qui est avec moi ce matin? Eski to konpran, eski to konpran mwa se matin? Alor, se poukwa mo dir, frer e ser, ki boukou de fwa nou pe rod enn kiksoz ek Bondie, nou telman pe anvi sa ki nou latet inn fatige, latet fer mal, nou strese, olie ki nou zwir seki Bondie inn deza donn nou. Ena bann dimoun ki ena enn ti lakaz, ena enn ti lakwizinn, me akoz so vwazin ena enn pli gran lakaz, enn pli gran lakwizinn, so latet fatige. Kifer? Parski li inn gagne, sa li pa'nn gagne. Be frer, ou gagn lakwizinn manze, papa. Li pe manz Kentucky, manz roti. Hein? Omwin ou ena kiksoz pou manze. Zwir seki Bondie finn donn twa aster la. Kan ariv ler pou to gagn loto, to pou gagn li, roul motosiklet la aster la. Mo pe tann zot. Parfwa nou dir, "Non, to'nn donn li, Segner, Segner, to bizin beni mwa osi parey." Non, pa neseserman sa. Sezi mwa se matin. Vwala ki fer ki, kan nou konpran dan set fason, nou pa inkiet nou, frer e ser, nou viv nou lavi e nou zwir set zwa de viv ki Bondie finn donn twa. Si Bondie ena pou beni enn dimoun, Bondie pou beni li. Si Bondie ena pou donn enn promosion enn dimoun, dimoun la pou gagn so promosion, ou kontan ou pa kontan, Bondie pou donn li so promosion. Si Bondie ena pou donn twa enn promosion, Bondie pou donn twa promosion la, to bann kamarad kontan, pa kontan, to pou gagn promosion la. Seki Bondie inn ekrir, to pou gagn li. Kone, pou seki pa konn mwa, mo'nn fer 17 an Labank Komersial dan Lil Moris isi. Mo'nn koumans depi enn nivo elemanter, mo'nn monte, monte, e kone, dan mo parkour dan le sekter banker, sak 2, 3 an, mo ti pe gagn promosion. Sak 2, 3 an, mo ti pe promot enn lot nivo. Kan mo'nn ariv enn nivo de middle management, kan mo ti isi. Me enn zour, mo ti pe gagn promosion, mo ti pe al promot pou vinn an sarz enn lekip de plizier informatisien. E mo'nn gagn, mo manager telefonn mwa, dir mwa, non, pa manager, mo'nn gagn enn let pou ki mo kone mo pou et promot. Sa bien la. Enn mo bann prop koleg dan mo team telefonn mo manager. Li exprim so dezakor ki pravi, li pa panse ki li bizin gagn promosion la, ki mo osi mo bizin gagn promosion la. Alor, li exprim so dezakor parski li pa dakor ki mo pe promot. Ou kone kan faver Bondie lor ou, li kontan, li pa kontan, Bondie finn ekrir sa pou twa. Tann mwa se matin? E kone ki arive, mo manager telefonn mwa. Li dir mwa, "Tu sais, il y a quelqu'un chez toi qui n'est pas trop d'accord avec ta promotion, mais t'en fais pas, tu as déjà eu ta promotion." Tann mwa se matin ki, se bann kiksoz ki existe sa, ki pou arive sela. Me nou, nou bizin kone ki Bondie finn swazir nou pou sela e gard nou leker pir pou Lesegner. Quoi qu'il arrive, quoi qu'il en soit, frères et sœurs, gard nou leker pir pour le Seigneur Jésus-Christ. Akoz sa Bondie pou dir, "Garde ton cœur plus que toute autre chose." Boukou de fwa nou separe ek bann kikenn, nou finn fer bann zafer petet ki akoz nou leker finn azir dan enn sertenn fason. Parfwa bizin fer li, parfwa, me fer atansion ki sa leker la pena kiksoz kont ki ke se swa. Ou si ena kiksoz ki pa bien ladan, parski sa, li amenn enn blokaz dan to mirak, dan to blessing, e otomatikman, to pa pou kapav al lwin avek Lesegner. To pou ale, me to pou res lamem, to pou res enn nivo, parski ena enn blokaz kelkepar. Sezi mwa se matin, frer e ser? Dir enn kikenn protez to leker. Dir enn kikenn protez to leker. Dir enn dimoun protez to leker. Parfwa ou tann enn nouvel, ou vinn feb toutswit. Ena bann dimoun ki paret for. Enn sel enn nouvel, pa kone ki'nn ariv, bap, bap, pa grav. Alor, si leker inn feb, si leker feb, leker poul parfwa, non? Koumsa? Alor, se akoz leker inn feb, telefonn tou dimoun, "Ah, to pa kone, inn ariv tel zafer, enn tel." Finalman, tou dimoun fini kone ena enn problem. Ase la dimoun kone, ankor dimoun pou rann, "Ti get sa, get ki'nn ariv twa." Ey, ta. Ou pli dan problem aster. Me ki ou rakont dimoun, pa rakont tou dimoun, rakont dimoun ki kapav ed twa. Pa tou dimoun ki bizin konn tou nou kiksoz. Dir enn amen se matin. Pa tou dimoun ki bizin rakont tou zafer. Ou bizin konn swazir. Dir avek mwa swazir. Dir avek mwa swazir. Dir avek mwa swazir. Ou bizin konn swazir avek kisannla partaz bann kiksoz. E ena bann dimoun ki pou ed ou pou al ver le destinasion ki Bondie inn prepare pou twa, e ena bann dimoun ki pe inkiet ou de sa. Donk nou bizin kapav diserne, frer e ser, ki bann dimoun ki Bondie diriz dan ou semin. E vey a seki, frer e ser, nou pa afekte. Kone ki lennmi, lediab, ladverser, li'nn vini pou atak ou leker. Sa, mo pena okenn dout lor la. Lennmi inn vini pou atak ou leker. Li'nn vini pou atak sa leker la. Parfwa, Bondie dir ou donn tel zafer, li dir, "To sir bizin done?" Ou fini rezone dan leker pou donn kiksoz pou Bondie. Amen. Bondie kesione, lediab vinn dir, "Eski to sir bizin done? Eski to sir bizin fer sa?" Li vinn kesionn sa leker la ki'nn fini rezoud kiksoz. E la nou koumans realize, nou rat le plan de Dieu pou nou lavi. Absalon ti le vanzans. Konbien konn sa? Ti le tir vanzans. Parfwa ena bann dimoun ki mem, zot vinn akriz, mem zot vinn isi, me selman, ena enn plas, enn zour. Enn zour. Frer e ser, ki nou kapav delivre se matin. Ki nou kapav et delivre de tou bann kiksoz ki amenn nou leker kaptif. Faraon ti andirsi so leker. Konbien konn sa? Bondie, les mo pep ale, li dir non. Pa pou les zot, mo bann esklav sa. Parfwa, ena bann dimoun ki le blok ou, me selman si Bondie inn apel ou, bann la bizin release ou, bizin les ou ale. Ou tann mwa se matin? Parski kelkepar, kan nou get Faraon, li'nn gard lepep kaptif, li pa ti le les lepep ale, kan Moiz vinn ver li, li dir li non, li'nn andirsi so leker, me kan li finn andirsi so leker, li'nn atir lamalediksion lor li. Konbien konn sa? Konbien konn sa se matin? Kan li'nn andirsi so leker, li'nn atir, vedir ki limem li'nn atir bann kiksoz ki li pa ti bizin gagne. Parfwa, ena bann kiksoz ki pase la, ou atir bann zafer ki negatif dan ou prop lavi, oumem. Boukou defwa nou dir, "Oh, entel sa, lediab sa." Parfwa, li lamem. Li alinteryer, li pas lamem. Parski lennmi, frer e ser, li'nn vini pou, li dir, "Mo'nn vini pou derobe, pou egorze e pou detrir." Zot lamem se matin? Nou pran enn pasaz dan Actes des Apôtres, chapitre 5, le verset 1er à 11. Listwar de Ananias et Saphira. Actes des Apôtres, le chapitre 5, le verset 1er à 11. Merci Jésus. Mo krwar ki zot konn se pasaz deza. Me nou rod inpe ki finn ariv sa bann kikenn la. Akoz, frer e ser, ti ena kiksoz dan leker. Mais un homme nommé Ananias, avec Saphira sa femme, ça veut dire c'est mari et femme, n'est-ce pas, vendit une propriété et retint une partie, sa femme le sachant, puis il apporta le reste et le déposa aux pieds des apôtres. Dan sa moman la, frer e ser, bann dimoun ti pe vann bann dibien, ti pe amenn sa o pie di Segner, n'est-ce pas? E bann la finn vann zot dibien parey, me selman zot finn gard enn parti pou zot. E leres inn aport ver bann apot, me inn gard enn parti pou li. Pier dir li, "Be Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit?" Kimem to pe koz manti o Sintespri, kifer eski Satan finn ranpli to leker e to finn gard enn parti pou twa? E donk, si li pa ti vande, eski pa ti pou res pou tomem? N'est-ce pas? Li dir, Comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein ? Ce n'est pas à des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Ananias, en entendant ces paroles, tomba et expira. Li tom anter e so lavi inn fini lamem, li mor anplas. Sa, sete sa moman la, frer e ser, ti ena enn gran mouvman de lespri, parski lakrint de Die ti la. Amen. Les hommes et les femmes, frères et sœurs, ti apele a marse dan lakrint du Seigneur, e mem zordi zour, nou tou ki la, nou apele a mars dan lakrint de Die. Vedir ki Bondie atann ki nou mars enn lavi ki ena lakrint de Die an nou. E ki nou fer bann kiksoz selon leker Bondie. E Ananias, kouma li tom anter, li mor toutswit. E Labib dir ki enn gran krint, tou dimoun inn gagn per. Tou dimoun inn gagn per. Bann la ki fer avek li, le jeune gens s'est enlevé, bann la anvlope, pran ale. 3 er apre, sa fam vini aster. Safira, madam Safira vini. Misie Ananias inn vini koz manti, madam Safira vini aster. Madam Safira rantre, bann la dir li, me, Pier dir li, me madam Safira, dir mwa, samem pri to'nn vann ta kaz, to'nn vann sa san la? Li dir, be, kouma eski twa ek to, li dir li, wi, sa pri la mem nou'nn vande, Pier. Li dir li, kouma eski twa ek to bolom, zot inn zwenn ansam, zot inn tom dakor pou tant, pou koz manti o Segner? Li dir, get sa bann dimoun la, bann la fek pran kadav to bolom, zot inn ale la. O mem instan, li osi vinn tonbe parey. E so lavi inn fini lamem. Mo pa konn zot, me, ou kone, kan nou lir, li paret kouma enn zistwar, me se pa zistwar, se laverite sa. Ou tann mwa se matin, se bann kiksoz ki inn arive reelman. Parski bann kikenn pa finn, zot pa finn obeir e fer kiksoz kontrer o Sintespri, kontrer de Die. Pou dir ke boukou de fwa, se bann kiksoz ki nou atir noumem, nou atir nou lavi, san ki nou rann nou kont. Par exanp, Labib dir, "Veille sur ta langue." Le pouvoir de la vie et la mort, li trouv dan to lalang. Enn sinp parol kapav fini lavi enn dimoun. Ou tann mwa se matin? Ena bann dimoun ki degout zot lavi akoz bann dimoun inn koz bann parol negatif lor zot. Kan touy enn dimoun, bann la, dimoun la fini mor. A dir, "Pardonn mwa, frer." Be, tro tar, frer, bann la fini ale. N'est-ce pas? E se bann kiksoz ki amenn dega, ki amenn troub, ki amenn konfizion. Li meyer ki nou vey seki nou dir, e nou reflesi de fwa avan nou kapav dir kiksoz. Akoz sa, ena enn sel labous, e ena de zorey. Afin ou kapav koz pli tigit, me ou ekout pli boukou. Afin nou fer pli kontrer la, nou. Mo pe tann zot se matin. Me Die pou dir nou se matin, frer e ser, gard nou leker. E mem mo le koz se matin legliz, o pep de Die, a bann leaders, a bann zouvriye, par lexperyans, mo dir, par lexperyans, mo trouv boukou bann kiksoz intern o sin de bann leaders, de bann zouvriye, amenn problem, parski ena kiksoz ki pase dan leker. Mo pe koz avek mo lexperyans pastoral pandan plizier ane, kot enn lekip ki ferm, ki solid, sibitman, ena bann kasir, ena bann blesir ki rantre. Fer atansion a sela. E fer sir ki nou protez linite. Se nou responsabilite antan ki enn kretien pou asir nou ki nou protez seki Bondie finn etablir. Kikenn dir amen se matin. Li meyer ki ou pardone, afin ki ou pa amenn destriksion. Parfwa, bizin pran perdi. Tann mwa se matin, pou pa les dega rantre. Parski nou travay se amenn larestorasion. Kikenn dir amen se matin. Kikenn dir alelouya se matin. Kan nou lir listwar de Samson e Delila, mo krwar zot konn se pasaz, zot kapav regard sa apre dan 1 Samuel 16. Samson ti ena enn gran lafors, se vre, se pa vre? So lafors, sete kwa? So seve. So seve, so lafors, sete so seve. Al lir enn zoli pasaz, Samson, kan so seve ti long, samem so lafors, li kraz partou parski lafors dan so seve. Enn zour, li zwenn enn Delila. Delila dir li, "Dir mwa, kot sa lafors la sorti?" Li dir, "Non, mo pa kapav dir twa." Li rakont li enn zistwar. Alor, li dir li, koz enn mansonz, Delila avoy bann lennmi lor li. E Samson fer dega partou. Li dir, "To dir mwa to kontan mwa, selman to pa dir mwa kot to lafors sorti." Enn fwa, de fwa, trwa fwa, Samson, akoz li amoure ar madam Delila, li dir, "To kone, mo lafors trouv dan mo seve, pa dir personn selman." Pa dir personn, Delila vini, kone ki arive? Tir tou so seve. Landime gramatin, misie Samson leve, li krwar li enn terib. Me tou lafors finn kit li. E listwar ki mo tire la, se ki nou pa kapav dir tou kiksoz tou dimoun. Tann mwa se matin. Akoz sa, nou bizin kapav konpran sela e konpran ki bann kiksoz ki Bondie inn donn nou. Ena kikenn ki ena bann gran don, bann gran talan, me pa kone ki pou fer avek sa. Ki zame sa finn monte dan lavi, nou res toultan lamem. Ou ena bann gran vizion, bann gran rev, me finn tourn an ron, kouma enn bato san destinasion. Frer e ser, se matin ki nou leker li proteze. Filipien pou dir, gard to leker, dan Filipien 4, 6, 7, gard to leker e osi to bann panse. E osi to bann panse. Nou kapav get sa verse la ansam dan Filipien 4, le verse 6 a 7. Nou pe koz bann zafer tre, tre inportan se matin, legliz. Filipien 4, 6 a 7. Li koz, ne vous inquiétez de, sa for, ne vous inquiétez de rien. De sa mo la for, rien. De sa mo la for, rien. Rien veut dire rien. Ne vous inquiétez de rien. Ki enn, parfwa, nou telman tante pou pran traka, me nou pa gagn traka nanye. Hein? Parfwa laparol Bondie, li ebloui nou. Ou bizin fer enn kiksoz, tou sa paret bel gro lor latet Bondie, pa gagn traka. Pa pran traka. Tann mwa se matin. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, fer Bondie kone ki bann kiksoz to bizin, to bann siplikasion, to bann aksion de gras. Li dir ki Bondie, lape Bondie, ki sa dir la? Dir avek mwa lape Bondie. Dir avek mwa lape Bondie. Enn kikenn se matin dan laplas la bizin lape Bondie dan ou leker. Enn kikenn dan laplas la se matin ki bizin lape Bondie. Et c'est que la paix de Dieu, que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence, li gard to leker e osi li gard to panse an Zezi Kris. Frer e ser, enn bann pli gran kiksoz ki enn zanfan Bondie bizin konn garde, se lape. Boukou kretien pa konn gard lape, pa kapav resi gard lape. Ler troub vini, perdi lape. Ler nouvel vini, perdi lape. Ler problem arive, lape, li perdi lape. Bondie dir gard lape. Kan ena lape an twa, siklonn, tanpet, tsunami leve otour de twa, to pa inkiet twa, to enn dimoun ki anpe. To pe derasine lao, to enn dimoun ki anpe, Bondie ena enn plan ladan. Rant dan lakwizinn, ouver frizider, frizider vid, to enn dimoun ki anpe. Enn fwa ti ena enn kikenn, ekout sa bien, enn ser, tre, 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 tre fervant dan Lesegner. E dan so lakwizinn, se enn temwagnaz, li dir ki li ouver so bife lakwizinn, li mank dile avek li mank delwil. Li mank dile Red Cow e li mank delwil, mo pa kone ki, sunflower, rani. Ekout sa la. Li pa'nn gagn okenn traka. Li dir, Segner, to parol dir mwa to mem ki pourvwar. Kone ki'nn ariv ser la, so tanto enn dimoun rann li enn vizit. Enn ser vinn get li lakaz. Dir kouma to bien, et cetera. Li dir, mo amenn ti zafer pou twa, donn enn sak. Ki ou kone dan sak la? Enn bwat dile Red Cow ek enn boutey delwil rani. Exakteman seki li servi, Bondie finn donn li. Exakteman seki li kontan servi, Bondie finn donn li. Enn zour mo sot, kouma mo ti soti, mo parti lor, mo pa kone, petet lor Rwanda, mo vinn Sid Afrik, mo pe anvi manz Nando's. Kouma mo manz Nando's isi? Ah, tou spiritiel kouma isi? Bizin bien, non? Ah, pa kontan manz Nando's? Mo extra kontan manz Nando's. Ekout sa bien. Mo pe vini, mo bizin sanz avion, mo pas par aeropor, mo pe anvi manz Nando's. E mo ena tigit letan. Mo dir, si mo gagn letan, mo al manz Nando's. Ou kone ki arive? Avion rant an avans, frer. Ateri an avan, mo gagn letan. Mo resi al manz mo Nando's, mo resi pran mo next flight. E mo dir, ok, sa, hein? Pourtan, pa enn zafer sinp, me Bondie konn sa. Bondie konn exakteman seki to kontan. E seki to kontan, samem li pou donn twa. Me kontan bann kiksoz ki Bondie osi kontan. Amen. Fer atansion bann plezir lesemond, ena bann plas kot nou lipie pa kapav amenn nou. Kan nou mars ek Bondie, frer e ser, akoz sa, sa leker la, li dikte bann aksion. Sa leker la, li dikte bann rezonnman. Sa leker la dikte bann panse. Sa leker la dikte kot to lipie amenn twa e ki to lame fer. Amen. Ena bann kiksoz ki ou lame pa anvi touse parski ou leker dikte sa, me don't touch. Me kan leker la ena enn problem, li pa pe dikte nanye. Ou tous tou, pran tou, ou anvi fer tou. Me ekoute. Kan li'nn tar, lerla ou pa konn so konsekans, se vre, se pa vre. Pou dir ki leker ki nou pa trouve, li ena enn rol tre, tre, tre inportan dan lavi enn dimoun. Petet se matin, ena bann dimoun ki'nn le pran bann desizion kontrer pou fer kiksoz ki pa bizin, petet Bondie pe koz avek zot se matin. Re-reflesi lor la avan de pran enn desizion. Amen. Zame to prese pou pran enn desizion. Zame pran enn desizion kan ou ankoler, ouswa kan enn bagar eklate, ou deside fer brit. Zame ou fer sa, pran letan. Retourn kalm. Revinn dan lape. Lerla ou pran desizion. Parski dan laper, dan lakoler, ou riske pran enn move desizion ki amenn dega plis dan lavi. Ou tann mwa se matin, frer e ser? Dan Efezien 6, 16, li pou dir, "Prenez le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés du malin." Dan Matie 6, 21, li dir, "La kot to leker li ete, laba mem to trezor pou ete." Si ou leker dan lekours, frer, tou zam ti pou dan sandbox. Tann mwa se matin, ou kapav bien spiritiel, me si ou leker dan loto, loto non? Mama Zoe la la. Roulet. Ou pas televizion, tou le semenn ou pas soz. Ou dir, par lafwa. Par lafwa, non, lafwa se la, non? Parfwa nou vere, nou met lafwa dan kiseki pa bizin. Pa met ou kas lor seval, frer, met ou kas lor Zezi, mo sir ou gagn lekours la. Kikenn dir amen se matin. La kot to leker li ete. Akoz sa, parfwa, enn bann stratezi de priyer ki ou bizin kone, kan dimoun li ena bann vis, bann pasion, priye pou so leker. Ki Bondie sanz so leker. Kan so leker sanze, li pou kapav dekonekte li ek sa bann vis la. Sa se bann stratezi de priyer, sa. Ou bizin konn priye ki Bondie tous so leker, Bondie sanz so leker. Ou tann mwa se matin? Kone mo dir, mo dan Lostrali, ekout sa, enn temwagnaz dan Lostrali. Mo apel, mo ti dan enn konferans. E enn ser inn invit mwa, paster nou pe fer konferans, e la, enn moto, enn boulom ek enn boulfam ansam, pe sante, pe priye an lang, pe shandalala, extra, mo dir, extra, wow, what a couple. Alafin lareinion, ser la dir mwa, kone, dir mwa, priye pou mwa, frer, paster, priye pou mwa. Mo dir, kifer? Dir mwa, kone, mo boulom ek mwa, nou pa res ansam. Mo dir, hein? Mo dir, sa kalite la? Dir mwa, we, inn kit lakaz, li pa res ansam. Selman vinn, tou zafer paret, kouma dir, korek, la, nanye pa korek. Non, pe tann mwa la. Paret korek, me pa korek, frer, me ena enn problem. Ena enn problem. La mo dir, sa bizin asize, bizin koze, bizin regle sa enn fwa pou tout. Pandan plizier mwa, sa pe ale koumsa, e selman pe vinn, kan legliz vinn ansam, dimoun pa kone, me ena enn problem. E krwar mwa ki sa problem la, tan ki li pa regle, pena okenn benediksion ki koule. Ou kapav fer seki lontan, seki, kouma ou le kriye, ou le sante, ou le priye, me sa devan Bondie pa kont nanye sa. Non, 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 non. You must set this right. When something is wrong, set it right, and then you carry on. Amen. Dres sa par la, apre ou kontigne. E lerla ki Bondie, frer e ser, li pou fer seki ena pou fer pou to lavi. Dan Proverb 23, 26, mo terminn se matin lor set parol, tann laser ki vinn lor klavie, vien, ma fille. Dan Psaume, le Proverbe 23, 26. Regard ce que Bondie dit à toi ce matin. Toi qui viens là pour la première fois, mon frère et ma sœur. Proverbe 23, 26. Li dir, tu mets ça, non? Mon fils, ma fille, donne-moi ton cœur. Amen. Li dir, donn mwa to leker. Kone kan nou donn nou leker Bondie, se Bondie ki diriz nou lavi, lerla. Kone li parey kan ou kontan enn dimoun. Konbien dimoun marye la, ale, ale, la? Konbien dimoun fianse la? Konbien dimoun fianse? Personn? Alor, konbien dimoun marye la? Nou tou ki marye, nou ti fianse avan, non? Kan al fianse, nou amenn bouke roz. Se vre, se pa vre? Dimoun la dir ou fer sa, ou fer sa. Dimoun la dir, ah, li kontan sa, ou amenn sa pou li. Li kontan sokola, se vre, se pa vre? Mo pe tann zot se matin. Mwa, mo kone ki mo madam kontan, kan mo kone ki mo amenn pou li, parski mo kone ki li kontan. Selman avan, ti enpe diferan. Me ki dimoun la, telman nou konn so leker, nou anvi fer li plezir, li ena enn kontrol lor nou, se vre, se pa vre? Nou pa anvi bles so leker, nespa? Bon, osi parey, kan donn twa so leker, li pa anvi to bles so leker. Ala ki fer ki, kan nou enn zanfan Bondie, kan nou fer bann kiksoz ki Bondie pa kontan, Bondie li tris. Kan nou fer bann kiksoz ki Bondie pa pran plezir, Die lao li tris. Nou get lavi de Job. Die dir sa, to trouv Job? Get Job! C'est mon fils. To pa pou kapav fer li nanye. Get ki'nn ariv li, to'nn fer sa, me li res fidel avek mwa. Bondie pe rod enn om, enn fam ki osi fidel. Kwa ki ariv, li pa renie so Bondie. Kwa ki ariv, li tenir ferm so leker, li touzour apartenir pou le Seigneur Jésus. Later, lesiel, li pou pase, mo frer, ma ser. Me kone ke la parole de Dieu, li demeure toujours le même. Mon fils, et aussi ma fille ce matin, donne-moi ton cœur et que tes yeux se plaisent dans mes voies. Amen. Ki to leker i apartenir a Zezi Kris se matin. David ti apele homme selon le cœur de Dieu. Fer nou liz enn moman lor parol la. Les nou poz nou Labib enn kote se matin. Mo krwar, frer e ser, ke Die li pe koz boukou bann zafer se matin. Boukou bann kiksoz ki pas alinteryer de noumem. Oh Zezi, oh Segner. Les nou kapav ferm nou lizie enn moman se matin, nou tou ki la. Kouma nou pe klor se trwa zour devanzelizasion isi, mo krwar ke Die se matin, li fer kiksoz extraordiner. Li dir twa se matin que la joie de l'Éternel, c'est ta force. Que ce matin, je remplis ta vie de ma joie, et ma joie est parfaite, dit le Seigneur. Je te donne la vie et la vie en abondance, pas comme le monde donne, mais une vie en abondance. Une vie que le monde ne peut te donner. Je te donne ma paix, dit le Seigneur. Ne t'inquiète de rien, mais en toutes choses, fais des prières et des supplications, afin que la paix de Dieu li gard to leker e li gard osi to panse. Papa, mo rann twa gras pou to parol se matin. Mo bizin twa se matin, Zezi. Enn ki lev so lavwa, ador le Seigneur se matin, ador to Bondie se matin. Thank you, Jesus. Enn kikenn? Oh, enn kikenn.